I'm that nigga from Chabas TV. Yo, Famous, wah gwaan, dawg? How yuh a do, sir, dawg? Yeah, yuh know, dawg. Mi a try look two bokkle fi go sell, yuh know. Mi hungry, yuh know. Yeah, yuh hungry? A mi hungry from morning, mi deh yah so, yuh know. Dawg, di road look empty, dawg. Somebody mi a look fi rob inna di day, yeah. Mi a rob? Yuh mean? Yuh turn bad man, yuh buy it, nah. Man, mi see it. Boom, man. Man, yuh cut yuhself, yuh know, 'cause yuh know. Oh, yeah, true. Hold it back, hold it back. So, dawg, yuh mother nuh have no food up a yard? No, no doubt, man, mi nuh taste a rob, mi a rob. Yo, Billy, so wid mi, man, anything we see, we a rob. Mi bad today, yuh know. Yeah, yuh mean? Mi bad, mi hold it. No, keep it. Johnny, look like we lost. So navigation. Down to GPS. Yo, mi nuh know wah a gwaan fi it. Yo, joke thing. Come, it always a lead we off di wrong way, star. Which part is that? Yo, mi tell yuh, it look like all di gas done to right. It's true. Joke this. Yuh see, when mi tell yuh so, yuh should stop at gas light. That too. Mi never really did a focus pon that still. Because yuh focus pon di McDonald's sign over there, same time yuh did stop earlier. Dawg, watch a car yah come up di road. A drive by, a drive by. Hey. No, man. I just try it one more time, dawg. Yo, don't trust dem bwoy, dem don't seh dem bleach hair business deh. Dem bwoy deh can't do nothing, man. And we seh Top Shotta a nuh guy still, but yeah, but yeah, that was the one that with a funny hairstyle look like a Ellie star. Mi can't. Trust dem. A Harry Toddler, one of dem. Look like we can't drive, yuh know. Can't drive. We can't drive. Run that round again, sir. Rob if rob dem bwoy. Rob? If I go rob it, mi a taste of that. Dawg, no shop, my mother send me and mi deh out here, I do here, yuh know. Yuh a gwaan like yuh nuh want money. Hey, bwoy, wah gwaan? Hello? Yeah, yeah, wah gwaan, wah gwaan? Yeah, yeah. Hear mi a seh, unu can give mi $5 or tell dem what we a do, tell dem what we a do. Rob, we a rob this. Rob, rob. Yeah, man, take out unu things dem and give it. Hey, why not? Hey, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. We nah have face. Trouble. Oh shit, who face? We soon come back. Yeah, nobody nuh move. What kind of man dem, man? Damn, it's a rat. What is? We deh yah, ba. Hey, hey, buss a hole inna back. Buss di back. Hold on. Man, what kind of man this, man? What kind of idiot this, man? Hey, hey, hey. Hole inna di bag. Mi can't do that back something here, yuh know, dawg. Dem done see mi face already. Yo, so. So what mi seh a gwaan, yuh know? A just $5 mi want, yuh know. Wah gwaan fi phone, mi boss? But that one yuh have a, yeah, man, take a picture fi Instagram, yuh know, look. Hold on, make a post, make a post. Tag me in. Yeah, man. Cheers. Dem man a mad man, yuh know. Yo, dem have water, yuh know, water deh. But mi just piss inna di bottle deh. Wah gwaan? Dem have Irish Spring, I cheap water this still, yuh know. Man, done yuh water, man. Unu nah no more drinks in deh, something fi drink? What? Weh unu phone deh? Unu phone deh? Hey, dem bwoy a look rich, yuh know. Nah no phone, dawg. Nah no phone, man. We nah no phone, man. A that mi a tell yuh, man. Wait, hold on. Dem think we, hold on. Look like dem see man a play. Hey, hey, give mi the phone. Mi give it, hey, give mi blood. How this man? Yo, look at that. How one is? How far one this? No fi him one. What this? Look at. What your brethren phone? Yo, give mi, yo, you want a box, yuh know. Give mi one. We nah no more phone. Mi make jelly splash yuh on your side, yuh know. Alright, alright, alright. Oh, who I am with? Hold dem, remember. Hold dem. How what this? Eh? Give back. Hold the knife. Make mi try that phone real quick. I want code fi this. Why code? 3310. Phone I use fingerprint. We nuh want back that. Hold. Alright, hold on. Mi a go back to it. Yo, mek mi look back pon the phone, 'cause mi ain't sure if a the right phone mi give. Mi nuh bother want the phone. What yuh boy, yuh nuh bother? Yuh see man a follow mi pon Instagram. The one yuh can go pon Instagram. What? Want the one yuh can go pon. Why yuh deh always want take the good thing? Mi want go pon Instagram, my youth. My youth. One second then. Mi can borrow back the phone if yuh call my mother and make her know seh mi nah got the phone tonight. Just a little small call. Make him call. Put it pon speaker, put it pon speaker. How this work, my youth? The one yuh work with fingerprint. Fingerprint? Yo, the footprints that. Yo, yuh can imagine yuh get robbed and yuh own a song a play pon the radio by dem damn idiot, yeah. A madman. A phone song that? Yo, a big tune this, man. Why? Like that? Why? They say yuh can push the car for it. Alright, alright, just a small push, a small. Alright. But here we are still. A song that sell whole heap, yuh know. Mi can't get a thing. I'm sorry, she gas station. Alright. Push now, mi alone a push. Straight to the gas station. Straight to the gas station. Straight to the gas station. Hey, no, you. This is Lincoln Tree that every gyal man. I represent fi di gyal dem one more time. I swear to God. Oh, na, na, na. When di cocky force up between di two pussy jaw. And mi seh,